saanud siin paari päeva jooksul avastada mingite erinevate materjalide, erinevate struktuuride murdumispunkte, et kui tavaliselt üritame nagu leida asju, mis püsivad hästi kaua tugevad ja millel on kestvust, et siis me katsetamegi neid piire või neid limiite siis, mis hetkel need asjad murduvad ja kuhu piirini me saame need asjad välja viia niimoodi, et nad mingiks ajaks jääksid püsima. Ma ise muidu võibolla jah, ei ole nagu nii sellise nurgalt ei ole kunagi ise nagu lähtunud, et mis on see miinimum, millega hakkama saada. What could be like this condition in between bending and breaking or not breaking and floating or flying and then not flying? So basically, yeah, we started to investigate these points. Yeah, and also challenging the static nature of architecture somehow. Well, because we always, as architects, try to make a solid structure. And this structure is actually not supposed to be solid, it's supposed to be moving and changing. Actually, there is like a one breathing animal downstairs and then some other part of it upstairs. Like a beautiful monster. So I invited the participants to do kind of site-specific interventions to examining the site to see what's here, what it seems special to them. I mean, this place is amazing. You have so much quality of the surfaces, the structures. So now, after all these years and all this kind of decay, we apply our concrete interventions here on the site. No, meid huvitasid augud ja avad nendes hoonetes, mis siin olid. Ja siis me otsustasimegi nendest aukudest siseneda teistesse ruumidesse. Ja siis läbi selle moodustubki alle ja üles selline konkreetne objekt. Ma ei ole kindel, mis sellest välja tuleb täpselt. Või noh, selles mõttes, et see peaks olema sein. Ja põhimõtteliselt see jätkab seda seina siin, mis just kui oleks olnud. Make the concrete float a bit, because otherwise it only sticks. Yeah. Yeah. The most important thing here, we are not for the result, we are for the process. Ülesanne oli siis katsetada materjali ja üritada tooli tegemist eesmärgiga. Et mitte see lõppresultaat ei ole tähtis, vaid see protsess ja see uurimus ise on oluline. Et uurida seda disaineri igapäeva tööd läbi praktika, läbi eksperimentide, läbi katsetuste, kus kogu aeg läheb midagi valesti, midagi läheb katki, midagi ei tööta reaalsuses. Seda materjalis eksperimenteerimist on tänapäeval juba vähe. Et tehakse arvutiga. Kõikide projektide puhul eeldatakse, et nad kohe õnnestuvad. See tähendab seda, et lõppkokkuvõttes neid otsinguid tegelikult tihti ei tehta. And it's very important for me because we are working 9-to-5 and it's like computer based. It's very nice to work with something you can actually physically do and see immediately. Kui sa võtad 4-millimeetrise veneeri, siis suurte pindadena ta paindub nagu paber ja sa ei kujuta üldse ette, et sellega üldse midagi teha saab. Aga kui ta kruvidega ikkagi sinna puhulga küllega ühendada, see konstruktsioon üllatab. Ja noh, päris põnev, et kui alguses ei vaadanud läbi, millised üldse materjad on, mida saab kasutada, siis lõikasime jupid valmis ja siis töötasime edasi nendega, mis meil oli juba ära lõigatud. Ja päris põnev nagu ülesanne, et proovile panna ennast. I have a history of making instruments of garbage. They're quite easy to make and they actually work as real instruments. I think it's going to be quite artistic performance. Actually, the Western world garbage is better. It's the plastics are more useful, but they don't look as good. If you find some old Soviet stuff, then it's different, you know. Because I mean, it's going to sound trash anyway. But väga huvitav tööduba, kui tahta see oma ideedele mõtetele vastu lennata, siis selline tööduba sellise tegevusega, sellises seltskonnas, kus sellest loominguline on alati kuidagi inspiratsiooni pakkuv. Mina tegin sellise plekist efekti ja siis sellest kraanikausest tegin lihtsa sellise perkussiooni instrumenti. Ma sellised instrumentid on parem teinud ja sellises seltskonnas.